It's a time and season that Tripura going to see such a favor from God, because many faithful people are praying for Tripura change. I mean, it's going to happen. Yes, hallelujah. So you don't be quiet and stand and pray. You're going to see it. That's a revival. Gbangma no o Tripura hayung wo bo, gbangma no borok rok khatung khaja kai, Kaitor ni thani suri lai tongo, o Tripura no slai di, slai di, slai di Kaitor hinwi. Phiya ba norok saimani tabuk o jora Tripura ni bagwi se hinwi. Kaitor kwbangma o Tripuri bosong rokno, dopha dopha rokno swlainani thangwi tongo. Oboni bising twi nini ani bising twi Kaitor o dopha rokno swlainani thangwi tongo. Many of you are thinking your life going to end this way. Norok kwbangma no uansugo, nokni langma omo hai kheno thwi sinai, omo hai kheno thang sinai hinwi. I mean, no. Saimandi hi amtwi ya. Your life going to be blessed. Nini langma obo hamchanani bagwi se Kaitor nono chongwi nao. Your life going to be prosper. Nini life hamchanani bagwi se nono Kaitor chongo. You going to be blessing. Nwng buini bagwi hamari wngnani bagwi se Kaitor nono chongo. Hallelujah. Hallelujah. I know God arranged this meeting to do something over this Tripura. Norok saimandi, o Tripura o Kaitor ereng ereng chongya. Tripura o mungsa kotor samung khlainani bagwi se Kaitor o Tripura no chongwi nangkha. That you going to see within 2 years. Norok o 2 bosor ni bisingo norok obono nungnani thangwi tongo. Now I am not openly declare what God is doing, but I know what He is doing. Ang tabuk nokni bwskango khulugwi kwbangma no tamo tamo wngnai ang saya phano, ang saimano o 2 bosor ni bisingo o Tripura hai swlaijaknani thangwi tongo. Hallelujah. Hallelujah. And within 1 year, you're going to see the change. Norok o, begin to start. Norok o 1 bosor ni bisingo norok o Tripura ha swlaijaknani thangna nugwi, nungnani thangwi tongo. The Tripura glory again going to rise up, again going to come back. O Tripura ni chwngsacha agi je kwbangmani, obo tisasa kuchuk bo chwngnani thangwi tongo, ang norokno declare khai tongo oro jora o. Hallelujah. Hallelujah. Every demonic bondage which try to destroy the Tripura, that is going to break, and no things God going to bring out. Je hamya chaya bebak khajagwi tongmani o Tripura hayungo, bebak sikal mwtai rok rijagwi tongmani o jaga o Tripura hayungo, phiyaba oborok tabuk swbaijagwi thangwi tongo, phiyaba tabuk Tripura hayungo Kaitor kwtal khe chwngsacha tubuna thangwi tongo. Hallelujah. Hallelujah. I mean, I don't know how many of you are grasping that in your spirit, but in my spirit I can sense this is a time of, I mean, Tripura. This is a favorable season of Tripura. If you believe or not believe, it is a doesn't matter. But my God going to do it in Tripura. Norok ni bisingo khorok bwswk ani kok no yachagwi man tongkha ang saimaya. Phiyaba ani bisingo le ang yachagwi mankha o kok rok no. Phiyaba o Tripura hayungo je wngna thang tongmani ang saimani tongo, obo tamo tamo wngnani thangwi tong ani phola o. Oboni bagwi norok saimandi, o Tripura hayungo je Kaitor ni chwngsacha chwngsi ya wngwi tongmani, obo chwngsa phinani thangwi tongo. Phiyaba norok saimandi, o Tripura hayung no Kaitor chongwi nakha, tei swlainai no swlainai. Phiyaba o Kaitor swlainai himani kebo mungsa obono nori manglak. Phiyaba ani Kaitor no ang saimano, ani Kaitor khlainai mane khlainai, bo bono khlaiya tongglak. Not only this revival, this outpouring of the Holy Spirit, not only spiritual, many political way, many area this is going to touch. Norok saimandi, phola ni bising twi simi Kaitor o Tripura hayung no hamari riglak tabuk o jora o. Kaitor kwbangma politics ni bising twi, political ni bising twi bo Kaitor o Tripura hayung no swlainani thangwi tongo. Financial way, this you can see it. Rang puisa ni bising twi bo norok chwngsacha no nungnani thangwi tongo. In every job area, you can see it. Job manthani bising twi bo kwbangma borok rok norok abo thani bising twi bo nungnai. As such a God's plan going to happen in this place. O Tripura o omo hai wngnani thangwi tongo. Hallelujah. Hallelujah. Because the power of darkness going to, amen, break. Tamni hinma le o mwnangma phola o Tripura hayungo samung tang tongmani abo swbaijak kha. This already started. Tabuk o swbai sijak kha. Yes, something is happened. Obo chengkha, tabuk nukjagwi tongo, obo wngwi se thangwi tongo. Yes, it is not going to stop until Tripura build up again in His glory. Obo norok saimandi, tabuk obo wngwi no tongo, wngwi no tongo, chengjagwi no tongo. Tripura chwngsa saui teisa basa phiya sak, obo wngwi no thanai, wngwi no thanai, chengwi no thanai, bono tei kebo narwgwi maya. Hallelujah. Hallelujah. Some people cried and prayed for Tripura. Kwbangma borok rok Tripura hayung ni bagwi kabwi surikha. Some people tears fall unto, I mean, for the Tripura salvation. Kwbangma borok rok Tripura dopha mwthangjaknani bagwi kabwi mwktwi klai surikha. Amen. Because of that, I mean, our God came down to save and deliver Tripura. Aboni bagwi no chini Kaitor o swngcharo phaiwi o Tripura hayung no mwthangnani bagwi thangwi tongo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Please be stand up, everyone. Chung joto no bsa bai di. Amen. If it's possible, can you come to the front? Norok bwskango norok phai de mano. Hello, today morning also Holy Spirit said, this is the time for Tripura. Amen. That's the prophetical word. Hallelujah. Sabalaya. आज सुबह का सेक्शन में भी, जो आया था, आपको पता है, जो नहीं आया था, आज सुबह का सेक्शन में भी परमेश्वर, जब पास्टर प्रार्थना करता, परमेश्वर इस प्रकार से बोला, ये जो सीजन है, ये जो समय है, त्रिपुरा का समय है, बोल के कहा, त्रिपुरा का समय आ रहा है। Hallelujah. Hallelujah. Within, I mean, 5 morning I said, within, I mean, next 2023 onwards, I mean, within 5 years, radical change, not only in the spiritual realm, I mean, in the secular world, you're going to see the Tripura going to be lifted up. Amen. बस 2023 से, 2023 से 5 साल तक उसका बीच में बहुत भयंकर रूप से बदलाव आने वाला है। त्रिपुरा में अब दिखाई देगा। बस आत्मिक रीति से बदलाव दिखाई नहीं देगा, सेक्युलर वे में भी, अलग-अलग चीजों में, चाहे पॉलिटिक्स हो जाए, फाइनेंसेस हो जाए, अलग-अलग रीति में, स्पेशली स्पिरिचुअल चीजों में भी, 5 इयर्स के अंदर, 2023 से 5 इयर्स गिन लो, उसका बीच में परमेश्वर बड़ा सा कार्य करने वाला त्रिपुरा में। Amen. Amen. Morning I heard voice in my spirit, that voice in this way, I mean, Tripura glory, I am going to restore again. The glory of Tripura, I am going to restore again. सुबह में पास्टर ने अपनी आत्मा में एक आवाज सुना, आपको बताएगा किस रीति से उस आवाज है। वो आवाज इस प्रकार से कह रहा था, पवित्र आत्मा का आवाज कह रहा था, त्रिपुरा का ग्लोरी को, त्रिपुरा का महिमा को वापस परमेश्वर रिस्टोर करेगा, वापस लेकर आ रहा है, कह रहा है, वापस महिमा को लेकर आ रहा है, कह रहा है। Amen. When I was morning, I woke up and I pray, I feel the love, amen, toward the Tripura. Amen, I want to say here, such a, amen, love came upon me. Amen, आज सुबह भी पास्टर जब सोकर उठा, suddenly supernatural way में love of God, परमेश्वर का प्रेम पास्टर को लगने लगा। पास्टर को ऐसा लगा कि ये जगह के लिए, आप लोग का इंसान के लिए, त्रिपुरा का जमीन के लिए ये इंसान है, आपके लिए प्रेम परमेश्वर ने दिया। पास्टर को लगा त्रिपुरा में ही बैठ जाएगा। इस प्रकार का एक प्रेम पास्टर को इस प्रकार से पवित्र आत्मा ने दे रहा था ये सुबह में। I went to many places to minister, amen, international way, but I never felt I want to stay there. But here I felt, I understood it is a work of the Holy Spirit. This is a season for Tripura. Yes, those who are, amen, receiving the Holy Spirit, you're going to experience the radical change, amen, in your life and in your society. Amen. Pastor अलग-अलग जगह पर गया है प्रचार करने, नेशंस, नेशंस में, दूसरा देश में, अलग-अलग कंट्री में जाके गए। कभी पवित्र आत्मा ने इस प्रकार से नहीं बोला कि ये जगह के लिए प्रेम नहीं डाला कि उसमें बैठ जाने के लिए। लेकिन त्रिपुरा पहला ऐसा एक जगह जहाँ पे पास्टर मिनिस्टर करने आया, suddenly Holi spirit ये जगह के लिए एक सडन से एक love of God दे रहा है। क्यों पता है? क्योंकि परमेश्वर पवित्र आत्मा कह रहा है, त्रिपुरा का एक बड़ा रेडिकल चेंज का समय आ रहा है। इनफैक्ट जो आप लोग में से जो पवित्र आत्मा को ग्रहण किया है, आपका सीजन है ये, आपका समय है, आप लोग, you are very blessed. पवित्र आत्मा को आपने ग्रहण किया इस समय में। Yeah, foreign country, they invite me with the family to stay there and to minister, but God didn't allow. But something is, I mean, I asked God, God said, the Holy Spirit going to rest. Not only visit. After this meeting, Holy Spirit not going to visit here. Holy Spirit going to rest. Pastor परमेश्वर को पूछने लगा, परमेश्वर पिता, तू ये क्यों मुझे दे रहा है? अलग-अलग कंट्री में एक फैमिली लेकर एक अच्छा सा जगह देता है, पूरा परिवार में अच्छा से बेटा के पास को रहने देता है। उस जगह में ऐसा कुछ सोच नहीं आता। यहाँ पे आके जब आया, पवित्र आत्मा कह रहा है, यहाँ पे एक प्रेम दे रहा है। पास्टर पूछने लगा, क्यों ऐसा? पवित्र आत्मा ने इस प्रकार से बताया, पवित्र आत्मा त्रिपुरा का जमीन में रेस्ट करना चाहता है। बस विजिट नहीं, रेस्ट करना चाहता है, आकर बैठना, उतरना चाहता है, यहाँ पे रहना चाहता है। पवित्र आत्मा आप सबका बीच में कार्य करते हुए आपको छू के आपको इस्तेमाल करना चाहता है। Amen. Amen.